apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Gia Mila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, nih di video kali ini teman-teman, Bang Baron lagi nyari ondel-ondel, suruh pada joget ondel-ondelnya. Tapi ondel-ondelnya lagi pada sibuk teman-teman. Pada penasaran pan. Yaudah nyok, nih lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, insya Allah nih malam-malam takbiran teman-teman. Lihat di depan tuh ada ondel-ondel teman-teman. Pas bener ayo pengen jalan-jalan ketemu ondel-ondel nih. Tuh, empok, kira-kira siapa ya teman-teman ya si ondel-ondelnya nih? Po, pengen lewat po, empok, oi, po, oi. Iya kagak denger. Wah ampun, suara ayu udah gede kagak denger. Hehe, maaf ya bang ya kagak denger, malum kuping aye rada-rada konslet bang. Ngapa bang manggil-manggil aye? Emang pengen kemana abangnya? Numpang lewat doang apa bagaimana? Iya po, jadi empo yang nanya mau kemana? Lah aye yang mau nanya kemana po? Iya, aye lagi mau nyari ketupat ini. Abang mau kemana? Iya, aye mau jalan-jalan aja po, pan malam takbiran ini. Wow, enak bener ya bisa jalan-jalan ya. Aye masih sibuk nih, pengen bikin opor, rendang, ketupat. Wah, enak dah pokoknya bang. Iya bener po. Po ngomong-ngomong, empo kan ondel-ondel joget bentaran ngapa po? Ah kagak bisa bang, kagak bisa ya. Kita kagak bisa, maaf nih ya. Aye soalnya ini buru-buru nih ya, pengen ke pasar, kagak bisa kalau joget mah ya bang ya. Maaf kata nih. Tong, ayo tong, kita let's go, keburu pasarnya nutup nanti. Ya ampun po, joget bentaran doang apa? Kagak bisa bang ya, kagak mau, tong ajang dipaksa ngapa. Ayo udah pulang. No, teman-teman, kita lanjut lagi nih. Kebetulan nih ada ondel-ondel nih di depan kita. No, di ujung jalan sono no teman-teman. No, lihat aja no. Loh, teman-teman, mobilnya berubah jadi kayak temennya Tayo. Ade-ade aja. Lah, yang belakang juga nih teman-teman. Tuh dia tuh. Lucu bener nih teman-teman ya. Mukanya begitu, matanya belok. Nah, kita fokus lagi nih sama ondel-ondel teman-teman. Tuh lama bener jalannya dia tuh kayak kiong. Bang, sini bang. Bang, oi, cepetan ngapain bang? Yo ileh, dia pakai nengok-nengok dulu lagi. Nah begitu lari bang, sini bang. Bang, halo abang. Di sini orangnya yang manggil. Bang, oi. Aduh, si abangnya ngapain sih? Nah gitu lari. Baron, bukannya diberhentiin itu mobil. Aduh, ayo dari tadi ngudak itu mobil gituan. Lucu bener, ayo pengen foto-foto gitu. Kayak temennya si Tayo ya. Ya udah, ayo ke sana dulu ya. Bentaran dulu ngapa bang? Joget dulu bentaran ngapa? Ah kagak bisa, orang pengen ngudak kono no. Ah, orang itu lucu-lucu bener itu Baron. Lihat mobilannya ya kan ya, lucu bentuknya, mau lampunya bulat gitu kayak temennya Tayo gitu. Ayo mau kesana dulu ya, dadah. Ya elah bang, bukannya berhenti dulu joget dulu. Aduh teman-teman, dari tadi nih ondel-ondel pada kagak mau joget. Padahal ayah pun udah nyiapin duit saweran. Lumayan nih 2000.